Hnub no kuv los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias peb yuav ua neeg mus kev hos peb lub kav tau puas lub tag nkuj. Ces lub sij hawm no kuv yuav qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mus rau hauv peb lub ứng dụng phần mềm app uas yog puas lub tag nkuj ua kab tooj rau peb siv ua si xwb. Ces kuv qhia rau peb ua zaj mus kev, nej txhua tus ntau tus nej nug kuv hais tias yuav ua li cas thiaj ua tau mus kev, ces vib thi no kuv qhia rau peb txhua tus yuav ua kab tooj mus kev, nws yog qhov yooj yooj yim rau peb xwb. Thaum uas peb txog qhov ntawm no ces peb mus rau lub xov tooj no peb mus lub ua theej video. Ces thaum no peb mus txog lub kab xov no peb mus xaiv ua lub txhawj nyob. Kuv cov ob tsib nab uas txhawj nyob, xws li txhawj uas tso video nws muaj ntau ntau heev li ces kuv yuav mus rau hauv nram qab lub uas yuav siv mus kev ces nyob rau nram qab no thiab. Ces kuv yuav qhia rau peb cov no yog cov uas miv fiv tsis poob nyiaj siv. Cov miv fiv no nws tsis poob nyiaj, nws los ntau tshaj plaws li ntau pua lub xwb ces yuav mus nrhiav lub uas mus kev rau peb, qhia rau peb dhau. Ntau ntau lub ces kuv xws li ntawm no no yom, cov uas ib riam no kuv twb tsis paub yog ho ntawm ntawv Amelikas nws yuav hais li cas ces kuv yuav mus rau cov ntawm no ib lub seb puas yog thiab. Qhov ntawm no nws kuj yog ib qho tab sis nws yog qhov uas pom tsis tau zoo tag nrho ces kuv yuav sub mus rau nram qab no kuv mus nrhiav lub uas loj tshaj dua ua rau lub nram qab no seb puas yog thiab. Tam sim no qhov ntawm no yog thiab, ces peb yuav mus xaiv ib tug tib neeg, xws li kuv xaiv ib tug poj niam nyob qhov chaw ntawm no thiab mus xaiv ib tug txiv neej. Cov tib neeg uas kuv tsis tau kos kom zoo zoo nkauj ces kuv ho xaiv tau ob tug no nws tsis tau zoo pes tsawg. Qhov uas mus kev nws yog ib qho uas yooj yim rau peb. Ces qhov uas mus kev ces peb yuav tau hais lus thiaj mus kev, xws li kuv yuav hais lus, kuv mus tso tus hu koob. Cov no nws ua tes ua taw ces peb xaiv, peb nyiam xaiv nws ua li cas ua li no. Thaum no ces peb mus tiav peb lub mais tim no, lossis qhov uas no kuv tsis nyiam pes tsawg ces kuv ua qhov no, ces kuv yuav tau mus hais lus nyob rau hauv lub mais no. Ces peb nkig, thaum uas kuv nkig no kuv thaij video hauv lub mais no ces nej yuav tsis hnov kuv hais nawb. Ok, thaum uas peb hais tau lus ces peb mus rau lub ve. Thaum no peb yuav tso nploog. Zoo siab kawg nkaus uas nej sawv daws los koom nrog kuv Suab Kaj Siab TV qhia txog siv KineMaster thiab kab toom hauv xov tooj. Thov ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus ho pab txhawb nqa rau kuv tshooj Suab Kaj Siab TV, ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ok, kuv qhia rau peb sawv daws ua mus kev zoo li no. Yog tias peb tsis nkag siab txog qhov twg ces comment rau kuv hauv qab, ces kuv yeej teb rau nej raws li nej noog. Ua tsaug.